Guys, chwng jotono lamsokha ani YouTube channel o. Tabuk dolni room o thang tongo. Bwkhwnai ranani bagwi kisa bwkhwnai rana gana. Mankhe bwkhwnai bara nai kisa chana nai khe. Hwnkhe nai tongdi ani bwkhwnai se kwrwi. Soya se nai tongkha dolni room o. Bisi chaila 3 minute hai se ani bara bai kha. Dolni bara 3 minute ta. Gana no. Hwnkhe guys, satung tungma ma wngsuka, sati twi phijiliya. A satung tungla hwn tong ta, bai rok nong phai ba khe ba. Hwnkhe sati tong phano tujakliya. Satung tungmani. Norok bai direct bini room o thangwi malai sinai kha. Nasik guys. Juta bo sitrama kai phaiya, tei nangjak. Hujai ta, juta sitrama nangjak. Gana singkhe sab dongnai, haino sitrama kai phaiya ta. Dolni room o sokwi kha. Bwkhwnai ranani ta, bo mui song tongo. Ta bwkhwnai rasinai, bo hani hai khe kisa rani sinai ta, iko jora rok rana kha. Yang bwskangni khe tai raliya. Ani bwkhwnai ko yang bwskang bwskang khe bara, yang ukuluk khe kolok, amtwi khe rajak lang khe, tamo o ukuluk no belai logwi tongkha khe rani sinai ta kisa. Ang hai khe bwkhwnai rok sangsing chung raina kwrwi. Abo rana khe iko. Ang khe kisa bwkhwnai rok mai nang twrwngya se. Kensi kubuk nukna. Iko ranya kha guys, tao hai hai yang side ti khlai nai kha. Yang side ti ranai. Oh, wngkha bwla. Tabuk nok nok kutik mugan bahai khanai. Ikom bahai tokha sabai tolo. Thik dang kha. Iko se kisi jan rao. Ar kisi rama se kwngma rama hai ma tongkha. Kisi ja se yang le. Hingke tabuk chwng mai chanai tonglaio. Bo ani mai cha rohor sinai ta. Milok bai. Bwkhwnai ramani style se obo. Kua pura nyamani. Bwkhwnai rakha ba bwkhwnai mang phunugwi tong siman ta. Hingke tabuk chwng mai chalai tonglaio. Direct norok bai mai chabai malai simano. Kok mai kha. Break up wngwi kablai tongo. Ang video record khaijak. Break up wngwi kablai tongo. Nini video khai khe chwng YouTuber khe like ma khungnai. Boi bai swnamjak. Bo break up wngwi kabui tongpho. Bo si bo. Bo si bo. Bo break up wngwi kabui tongo. Mokol chikon chikon nukjak bini, mokol dujak. Oko. Akhe mwnwijak. Moros khaijak. Hingke guys, salo kha hingke ba haino hai khe asugwi tongkha, tei sa tokhe room o thanai. Kisa dogan thangwi hatrok bo khlaina tongo. Tini twi bo tukuya pho bo, hakhe bo khnai bajra. Twi rok tukna kwchangwi tongkha, da kwchangwi soi phai diba, hingke kwchangwi tongkha, hingke room o thangwi tukuinai. Hingke tabuk room o thangya do. Tabuk abo ta bai chwng 3ta bai chwng khe, 3:30 rogo room thanai khe, hingke room thangkha hingke twi tukunai. Twi tukubai hingke dogan kisa thanai khe. Raimai ang bo bwkha. Rari kosong sugino. Kwngma narwk mai da chwng. Motor narwk chai malai khamu. Bukung rai di bukung. Bukung bwlam ragana. Bini bukung bwlam plang plang le. Oh, bukung bwlam. Di guys, tabuk ang room o thang tongo i. Room o habwi, twi tukui, ri change khaiwi thang piyo na je dogano. Bono ang waisa bwkhwnai rai rwmani ta. Bini bwkhwnai bo hai khe ma tong sio, aswk bo naithok jak pho. Bwkhwnai se clip bai khali ye, hai khe ma bo khengslai tong sio. Aswk naithok jak pho. Hinkhe, o kwchwngo hinkhe tam tong hwnwi uansuk chokna, oro khe dol masani manwi tongo. A dolno bo ma riyano, ani room kisa habwi twi rok tukui. Dol no thangwi, haino hai, dogano thang phiyokna tei kisa mwkhwtwng paiwi, room o bag wngnai. Hinkhe guys, tabuk khe dol ni ro habwi manwi kwlangwi nai, thangnai kha, iko bo manwi twijak. Naisidi. Hinkhe bo dol phunukgani abono bo nai tongdi. Chomni kirnani. Oh, khlaio naisidi, nang tam san vlog ang kabo. Hinkhe guys, tabuk dol ni ro sokphaikha manwi nan phimni. Ni ro phaitwi manwi bo twlangjaknai. Borok fresh ro thanglaimani phu, hinkhe manwi exchange wngkha ta. Hinkhe o dol bara change khainai hinwi bara naitugwi tonglaio. Oro kaisa mankha, haiphano bo twnano saimaya ta. Hinkhe guys, bara nai tongmani, bara manya kho. Ai tongnai khe dam, dam mili ang tonglai ta bara naimani. O Lal Bahadur Club phaisini om sorok phuru dan slam paikha bai. Phai bal kobla. Hinkhe sorok kwtal teisa repair khaimani. Nukya. Tini se nuksio. Tini chwng tabuk Lal Bahadur ni pukhiri o kisa achuknai, enjoy khainai, mwnwinai. O mangnwi rok ano fashion show phunugwi tongo. Bo thasa twi tongo. Ri kutung kanjak sab sabo kwchangjak bai ya. Sabai comment khai. Selekha guys, selekha. Koibar guys hwnkhe? Oh, guys, guys. Ai guys, ini saya kok sana, kok sana ya. Start khai miyangu. Naidi guys, chwng bwswk kotor kotor. Sab chwngno baithang hwnwi. Is sampli komor kaisini. Taisa sampli ukluk chwng sini. Chwng sampli o yak si bokhok lai tok. Agi bag nayo. Oh, ina sini. Si bokhok tar men sini sampli. Kuchuk londi londi pethuk. Pethuk tisong. Guys, bara slai thunglai kha. Bara maya khuta man phano dam khapi yang lai. Bara bai rang sa yang khuta. Naisugwi tongo. Bara tongo hinkhe bo. Bo ta bara tongo. Bong pinton. Yang masa. Prem rok laijak hai homino hello hala. Laijak khe bo. Kisa swngbai kok sa bisi ta tamni aswk. Hello mangbo. Important call se. Important call tipo. Hinkhe ba chuma chukte. O ta kaisa dol ni manwi rik langjaknai habwi rik lang naikha. Andro gundro rang khate nuklai liya. Guys, naisidi o puri phalani oro twi o se jibo phai tong su. Mar wngkha. Ih, bokhorok pe. Bokhorok nukjak khe tongkha. Aro deren ni phai ta bo. Baksa sara nono. Hinkhe guys, kisa misti cham sung paimani. Chama rong phunukna muchung sangkhe. Lengkha onek tabuk kisa toktwi paitong hinwi. Room o thangwi malai sinai te. Sela suka. Hinkhe guys, tabuk kisa singra misti chanai manwi tei onnaliya tamoni manwi manwi suna nangbla. Selo manwi hwnarok. Hinkhe koron chai sinai te. Tabuk chabai grana kho, olo malai phina norok hai.